Nyob zoo tsoom kwv cov tij thiab cov niam cov txiv tag nrho sawv daws na. Kuv lub npe hu ua Vam Yeeb, kuv txiv yog Nkauj Lauj, kuv yawg yog Yawg Nchav Yim. Thaum ub tej niam tej txiv tej pog tej yawg peb kuj nyob koom zej koom zos koom teb koom chaw, tiam sis vim lub teb chaws tsis zoo, nim no peb ib co ho nyob Nplog teb, ib co ho nyob Meskas teb, ib leeg nyob ib sab ntuj. Tsuas yog hnov tej laus tham thiab tej laus qhia hais tias peb tshuav ib co kwv tij, tus lub npe hu li cas ho yog phaj twg, ces tsuas yog hais tias nco lem loog raws li tej laus tau tham tau qhia rau yus tseg li ntawd xwb. Tiam sis hnub no pog yawg Choj thiab pog thiab txiv ntxawm Zeb ho los txog peb, peb tau sib ntsib tau sib pom lub ntsej lub muag hais tias peb cov txiv cov tub, cov kwv cov tij, koj zoo li cas kuv zoo li cas. Qhov no yog qhov hais tias peb yuav nco ntsoov rau lub siab los yog nco ntsoov khaws cia hais tias peb yog kwv yog tij yog txiv yog tub, koj ho zoo li cas kuv zoo li cas. Yog li ntawd, nim no hnub no yog hnub tias peb sib ntsib sib pom, qhov no yog qhov zoo siab tshaj plaws tsis muaj yam dab tsi pauv tau. Yog li ntawd kuv xav hais ib los li no rau tsoom kwv cov tij tsoom niam tsoom txiv sawv daws, nej cov uas ho tsis tau los saib los xyuas peb, los kom nej ho los saib peb thiab los xyuas peb thiab kom peb ho sib ntsib sib pom thiab. Vim hais tias peb tuaj tsis tau teb chaws ko, yuav yog nej los na peb thiaj sib pom sib ntsib na. Es nej ho los saib peb los xyuas peb es kom sawv daws ho sib ntsib sib pom, thiaj li ho sib paub. Nyob nyob ho tas tej pog tej yawg tej niam tej txiv lawv los tshuav peb, tas peb los tshuav tej me tub me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv, es kom sawv daws ho thiaj li ho sib paub hais tias peb yog kwv yog tij yog txiv yog tub, peb yog ib tse neeg tiag tiag. Peb txawm hais tias nyob rau Nplog teb, peb txawv nej na, peb khwv khwv thiab, peb ua tej laus xij hais uas phem phem zoo li tus mab tus qhua xwb na los peb yog kwv yog tij. Luag hais tias tus txawj txawj hais lus, tus ntse tus ntawd yog luag kwv luag tij. Txawm hais tias tus ruam, tus tsis txawj hais lus, tus phem phem dab tuag li cas los peb yog kwv yog tij yog txiv yog tub. Nej cov ho tsis tau los los kom nej ho los thiab, los saib peb thiab kom peb ho sib pom sib paub thiab na. Kuv muaj lus ntsib tsoom kwv tij los yog cov niam cov txiv sawv daws li no xwb.